Na magpoon tano, insha Allah. Saan yung ano mo yan? Ano yun? Yung sa'yo? Eh, so, like, Nakatag ka naman eh. Ha? Hindi nga. Pero paano ko makuha yun? Ano to? Hindi lang yan. Wala ka pang internet eh. Ayun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, so langon a podi bantogan na rk o Allah subhanahu wa ta'ala. Pnalamatan tano so Allah subhanahu wa ta'ala ka tawfiqan tano niyan sa di tano di kapakapamamakineg sii ko manga bandingan sii ko agama. Tawan tano giyangkaya kiyaadna rktano o Allah subhanahu wa ta'ala na aya bo a sabap na giyangkaya opama di tano ron di kasosowata. Na sii ko Muslim na kailangan na para masimba mo ang Allah subhanahu wa ta'ala ng maayos, dapat malaman mo kung papaano siya sisimbahin. Ha? Sii ko agama Islam na mayroon niyang may pamamaraan yan. May pamamaraan ang agama tano, agama Islam. So, kailangan sa mga ganitong gawain, dito natin naiintindihan yung ating relihiyon, kung gaano kaganda ang ating agama, ang ating relihiyong Islam. So, yan ang isang dapat natin ipanalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil nakaka-attend tayo sa mga ganitong pagtitipon, kung saan ang ganitong pagtitipon, ito yung mga pagtitipon na pinapahanap ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga malaika. Pag nahanap nila, nire-report nila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ito yung tatanungin ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga malaika kung nakita ba nila ako. Sabi nila, hindi ka nila nakita, pero di kiran opama di podi-podiin. Ha? Na yun ang iutusan sila, utusan ng Allah subhanahu wa ta'ala yung malaika na sabihin mo sa kanila, ipaalam mo sa kanila na before pa silang maghiwa-hiwalay, ay pinatawad na ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila yung mga kasalanan nila. Masha Allah. At hindi lang yon, kundi papalitan pa ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga kasalanan natin ng mga mabubuting gawain. Subhanallah. So, ang mga adab, mga pamamaraan ng ganitong pagtitipon-tipon ay, first of all, yung niya natin, ayusin natin, pipiyan tano so mga niyat tano, ay mga pd sii ko mga okit-okit iyan, adab iyan na, paman na yung niya natin ay palaging correct. So, ang niyat natin dito ay para lang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, ay yung bibigay mo yung hak ng pakikinig. Ha? Ngayon, ang gagawin natin, ang gagamitin natin, senses natin ngayon ay yung tainga at saka yung utak natin, at saka yung puso natin. Yun ang gagamitin natin ngayon. Ha? Hindi tayo magsasalita. Makikinig lang tayo para maka-benefit tayo ng marami sa mga maririnig natin. Pangatlo, yung magpakumbaba tayo na kung ano man ang marinig natin dito, magpapakumbaba tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala para ibigay niya sa atin yung hidayah, yung hidayah. Ha? At ang pang-apat ay yung isasagawa natin yung mga naririnig natin dito. Ha? Nggalbkn tano so kasowa tano saya. Lagid oto opama i kapkhabaloy tano a ulil albab. Aya pman, aya pmbtowan sa ulul albab na yung mga taong binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga mabuting pamimikiran. Paman na siran i mga baraakal. Alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana. Yung mga taong nakikinig sa mga pananalita at isinasagawa nila yung mga naririnig nila. So, yun. Makikinig tayo, mga magpapakumbaba tayo, at gagawin natin yung mga mabuting naririnig natin sa abot ng ating makakaya. At ang pinakahuli, pamana, isumpay tano sii ko salakaw di salakaw. Ipagdadaawa natin yung mga naririnig natin dito. Sa gaya na sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Hujjatul Wida, "Ballighu anni walau aya." Ang iniutos ng Allah subhanahu, ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga sahaba niya ay, "Panampayn ako niyo ipiya sa sakatag a aya sii ko agama tano a agama Islam." Ha? Na yang pagdadaawa na hindi lang trabaho yan ng mga ulama, trabaho yan ng lahat ng nagsabi ng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sii ko giyangka a katawi ngka sii ko agama. Di pman khapakay o ba ka di pangortn. Ha? Kailangan na yung alam mo lang, yun lang ang ipenampay mo. Yun lang ang ipenampay mo. Yung mga naririnig mo, nalalaman mo na, yun lang ang, giyoto i pamaipenampay tano. So, yun ang mga brief na mga kuwan, pamana mga introduction natin. Alhamdulillah, palagi natin yan nire-remind ang sarili natin nga para hindi pa so shaytan na tekawan sa balas. Ha? Tekaw sa balas sa giyangkaya shaytan. Ninanakaw niya yung mga efforts mo. Wag natin sayangin, ha? Wag natin sayangin. So, ang topic natin ngayon ay yung pamana, yung mga fawaidus sadaqah. Ano ba yung mga benepisyo ng pagbibigay ng sadaqah? Charity. Ha? Dito tayo ngayon sa 10 araw ng Dhul Hijjah. Ha? Na yung mga amal dito, na napakalaki ng gantimpala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi walang mga ibang araw na makakalawan, makakasobra sa balas, sa gantimpala ng tao na mapag-aamal mo sa 10 araw na ito. So, nandito tayo ngayon sa 10 araw ng Dhul Hijjah. Panglimang araw na ata ngayon. Oh. Panglimang araw na natin. So, yung mga nakaraan, tanungin natin ang sarili natin, ano bang ginawa natin? Miyanagontaman tano o parang normal days lang natin yung dumaan na mga araw na miyamakalaliarga? Kasi walang ibang araw, itong 10 araw na, so mga kadadaondaw saya na mala i arga, mala i kipantag sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, di so 10 gawii a pkori sii ko Ramadan. Giyangkoto a 10 gawii a last 10 days sii ko Ramadan, na mas mala i arga so kadadaondaw a giyangkaya opama 10 gawii imanto. Na so pman so kagagawii sii ko giyangkoto opama 10 gawii pngori sii ko Ramadan na mas mala i arga di giyangkaya opama kagagawii. So yun, ito i kababalanse iyan. Ha? Ito i kababalanse iyan. Na so mapagamal tano saya na miyakalala i kipantag sii ko Allah. Ha? Miyakalala i kipantag sii ko Allah. Lagid angkoto opama a kasasadka, lagid anan opama i topic tano imanto, aw ba tano, kuwan, opama na ba kalokalo na makapanadka tano sa madakl sangkaya opama a, giyangkaya opama a gawii, giyangkaya mga kisaslaan a mga gawii. Na kagiya giyangkaya sadaka, giyangkaya sadaka, mga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na miyakalala ini opama i, opama na balas sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Balabaw ron gira lagid aya opama na gira lagid aya manga ala a gawii, na so balas a di nga ipmbalas rka saya o Allah, na pipira takp. Pengabasa, miyad, giyangkaya, kuwan. I-search natin yan. Sadaka. Miyakalala i kipantag. Subhanallah. So Allah subhanahu wa ta'ala na miyaaloy niyan a giyangkoto opama a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa anfiqu fi sabilillah. Inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto opama a kapsasadka tano para ko lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaaloy pn o Allah, qul li ibadiyalladhina amanu yuqimunas salat wa yunfiquna mimma razaqnahum sirran wa alaniyah min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khilal. Opama na tharoa ngka, hay Muhammad, sii ko manga taw, laman a giyangkaya sadaka ago giyangkaya opama a sambayang na da dn anan pakamblaga o Allah. Oman maaloy so sambayang na totonog na sadaka. Giyoto opama i kala iyan opama i daraja sii ko agama tano a agama Islam. Ha? So sala, oman saya, aqimus sala wa atuz zaka. Aqimus sala wa atuz zaka. Lagid aya. Ha? So siran oto tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ha? Manga oripn akn, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, yuqimunas sala wa yunfiquna mimma razaqnahum. Ha? So manga oripn akn, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, di iran ipamayandg so sambayang, yung manga alipin ko na ginagawa nila yung opama na nagsisimba sila kay Allah subhanahu wa ta'ala at saka yung mga tao na nagbibigay ng sadaka. Mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Pasikreto o opama na bulgaran. Ha? Pasikreto o bulgaran. Kasi pagsasadaka, pwede mong ibigay ng pasikreto, iplilip ka ko pd ka, da marata roo. Ago giyangkoto opama a kapkhatokawi ron. Depende ba dn anan ko niya ngka. Ha? Oway. Ko aya niya ngka na tasji', adn anan opama kaoyatan so manga pd ka sa kapakapsadka iran, na giyoto i opama i kiyapakay niyan. Ogaid na go pn aya mapikir ka ron na riya on na pikilaylay, na ska bo opama i mala i tamok na giyoto i delikado, di oto khapakay. Ha? So piyakay o agama so pikilay ngka asar a niyat ka on na opama na tasji', opama kaoyati, tig iran so manga taw. Giyoto. Ha, andamanaya i makasasadka siran mambo sa madakl. Na opama na giyangkoto opama sirran wa alaniyah min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khilal. Giyangkoto opama masolan ago mapayag a di iran ikasasadka, opama na onaan pn o da iran opama na giyangkoto opama a kapakatalingoma o masa a da a kandagang on ago da opama a ka-exchange on da. Sa alongan a maori. Ha? Opama na habang buhay ka pa, na panadka ka dn. Panadka ka dn. Taman sa da ngka pn opama maoma giyangkoto a oras, di ka pa dumating sa panahon na wala nang silbi yung bay'. Opama na di ron opama, da kandagang ron, ago da opama a manga transaction ron sa alongan a maori. Giyangkaya doniya na aya galbk saya na amal. Na sa alongan a maori na hisab. Da kapamagitong sangkaya doniya. Aya galbk saya na amal. Pagamal tano. Na sa alongan a maori na da amal ron, miyapotol so langon a amal. Na aya galbk ron na hisab, kapamagitong. Kapamagitong. Yun. Di ba yung igira giyangkoto a miyatay a, qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. So manga taw a miyamatay, na aya isa pn a opama a di iran i mapamanay ko Allah na pakaptoa ako ngka ya Allah sa doniya. Na antonaa opama i pto iran saya, ba iran saya pto na ba siran mamilyonaryo. Di ba? Na antonaa opama i kowan, request iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adn ako, tig o Allah subhanahu wa, tig iran ko Allah a, adn ako tig iran makasasadka. Wa akunu minas salihin, ago ba ko mapd sii ko manga taw a manga salih. Mapsadka. Giyoto bo i ptoan iyan saya. Lagid angkoto opama a kapakapsasadka niyan. Na o ba niyan saya ptoy, na o ba ko sii makasambayang, ba ko makapamowasa, ba ko makanjihad, makanggiroma niyan, manga pd a amal. O ba ako mbaloy a milyonaryo. Ka aya opama a request iyan ko Allah na makaptoa ako ngka ya Allah, ka adn ako makasadka. Samanoto na miyailay niyan so balas o kasasadka sa alongan a maori. Opama na miyailay niyan a giyangkoto a fruits. A giyangkoto a pisedka ngka. Miyailay niyan a giyangkoto a fruits. Miyakadakdakl opama a aya, opama a di rktano di pangoyat o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto opama a kala i arga, kala i bali a giyangkoto opama a kasesadka. Ha? Kasesadka. Na giyoto opama i isa a sabap a kailangan na kaoyatan tano mambo. Kaoyatan tano mambo sa kapakambaloy tano manga taw a manga papasang i kasadka. Aya pd sii ko manga, aya manga fadl iyan, kalebihan a giyangkaya opama a kasesadka. Matsiri. Buksan mo yan para lumabas yung time. Wag mo buksan yung ano, ka pumasok yung mga daga. Tonaa opama i, what is the benefit of kasesadka? Para tano pkaoyat iyan. Para opama na na-encourage tayo mamigay. Kasi kung tatanungin mo talaga ang tao, hindi mamimigay. Oway, pag-isayan tano a giyangkaya nafsul hawa na aya bo kabaya tano na karesibo. Kakowa bo. Ipiya adn i pirak iyan, piya adn i mala i tamok. Na aya bo kabaya iyan na o ba adn a kalabasan na. Yan. Di ba yan ang life, yan ang type natin mga tao? Kakowa rktano. Giyoto i rktano. So, kailangan na malaman natin yung benepisyo. Kasi, giya na, kakowa mambo man aya, giya a sesadka. Kakowa mambo man aya, ogaid na kadili rka ba sometimes. Ha? Qardullahi qardan hasana. So yun, parang nadidelay lang sa'yo, kakowa pn aya. Palaya man aya kakowa. Da ka di ron. Ilay niyo man a giyangkoto a, ma naqasa malun min sadaqah. Da malbat sii ko tamok ka so kiyapisidka ngka. So wala kang talo. Opama na magbigay ka, papalitan ng Allah ng ilang times. Di ka pa namatay na psambiyan rka dn o Allah. Kasi qard yan eh, qardan hasana. Utang yan. Inuutang ng Allah mismo sa iyo. Ilay man a giyangkoto a kabalas o Allah. Siya na may-ari ng tamok, na inuutang pa niya sa'yo. Magotangi ako nga san. Igira na pkhan'g ka opama a masjid a di mbalay, na giyoto na di rka oto di magotang so Allah. Na pagotang ka san. Ha? Pira ka sako i kibgay nga san. Ha? Miyakan'g ka sa manga morit a di mamangadi na pagotang rka so Allah. Pagotang ka san. Qardan hasana. Ha? Di so Allah i pagotang rka na antonaa pn i awid ka akal. Di karaw na ka magay so pirak ka sangkaya manga scammer na. Wal iyadhu billah. Ha? Na giyoto, na opama na so Allah na opama na aya rka opama pagotang. Pagotang rka so Allah. Na promise ng Allah na papalitan niya yan. Ma naqasa malun min sadaqah. So aya tano opama, tano topic na giyangkaya opama, antonaa i opama i manga fadl. Antonaa i, ano ba nakokowa mong benepisyo? Tanodan tano ka giyangkaya kasadka na ba cash bo. Koma tano bo na. Ha? Kaya imanto na aya mapipikir o taw na basta da pirak ka na mi-exempted ka sa kasasadka, di. Matakal daw kita kasasadka. Na o ba pirak bo. Hindi pera na. Ha? Paganay ron a giyangkoto a raf'ul bala. Kaangkat iyan, kapokas iyan, mapakalidas skaniyan sii ko manga awid a akal, manga bala, bala ola. Manga problem, manga kasasakit, ha? Manga awid a akal. Na pakatalingoma rka a awid a akal, a misosorat a pakatalingoma rka giyangkaya problema, na sabap ko sadka ngka na miyaklong iyan oto. Raf'ul bala. Miyapakalidas skaniyan sa ko kamoralaan. Ha? Miyapakalidas skaniyan ko kamoralaan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan a giyangkoto a sallallahu alaihi wasallam, "Dawu mardakum bis sadaqah." Rawahu Baihaqi. "Dawu mardakum bis sadaqah." Pamolong niyo, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko pngasasakit rkano so kasadka. Adn a manga sakit a di pkaptiya. Aya bo pakapiya ron na so sadaka. Sa Saudi Arabia, manga ingd a Muslim, na sii ko manga hospital, na kagiya kapiya pman o ingd a Muslim. Sangkoto pman manga hospital, lagid oto manga hallway iran, na giya tatagoon on. Dawu mardakum bis-sadaqah. Ha? Pamolong niyo sii ko pngasasakit rkano so kasasadka. Lagid anan. So manga olaola o manga loks tano sa kogowani, na di lamang a da pngasasakit kiran. Kagiya giyangkoto opama, na makagdam siran sa awid a akal na sasadka kano. Sasadka kano, sasadka kano. Ha? Na aya mambo a mailay nga mambo giyangkoto opama di ran di kapagintaw na miyakapiyapiya, giyoto di ran di kapagintaw. Da awid a akal. So adn a awid a akal a pkatalingoma na pkhasolb iran so awid a akal. Aya lbodlbod a pkhasolb iran. Tig iran iman a giyangkoto a kiyatpngi ko manga loks tano. Ha? A da tano man anan kasagadi. Siran na somiyagad siran sa pirak ka soson a gira a siyagadan iran. Inatak siran o manga Espanyol, na inatak siran o manga Hapon, na inatak siran o manga Amerikano. Na sktano, ba tano na miya-experience? Da. Na da a sandiyata iran. Da a army iran. Aya bo a rk iran na, aya bo a rk iran na badi. Ago giyangkoto opama a kaisaisa iran. Ago giyangkoto opama a di iran di kapamagawida. Ago giyangkoto opama a paratiyaya iran sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyoto bo. Di ta tharoon pn a kagiya. Tharoon ta pn a madakl pn sii ko di iran di kapagagama sa kogowani na adn a manga karibatan on. Ogaid na apiya giyoto pn i mambbtad iran na mibbbid iran man so tabang o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miyakowan iran, miya-preserve iran so agama sii sa Mindanao. Aya kalaonaona na giyangkaya Ranaw. Na-preserve nila yung relihiyong Islam, yung mga ninuno natin. Na-preserve nila yung relihiyong Islam dahil sa mga sifa na nasa kanila. Magaling silang magsasadka. Yung mga ninuno natin, yan ang isang mga sifa nila. Yung pagsasadka nila, talagang 100%. Wala silang hinihingi na kapalit. Ha? Nakuha nila yung requirement ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Di ba yung style ng mga magulang natin dati, yung mga ninuno natin, pag may bumisita sa bahay nila, aalis sila sa hinihigaan nila. Yung mag-asawa, iniiwan nila yung kama nila at pinapatulog doon na yung mga bisita. Tapos, lahat ng mga magagandang pagkain, yung mga magagandang hayop, sinasacrifice nila yan para lang sa bisita, ibibigay nila sa bisita nila. Yung kaisa-isa iran, yung unity nila, walang problema na dumarating, kung hindi, tinutulungan sila ng Allah. Ilang, kumbaga, yung mga dumaan sa kanila na pagsubok nung nakaraan, sunod-sunod yun. Pero, dahil sa mga sifa na nasa kanila, tinulungan sila ng Allah. At ngayon, nakita natin tayo yung mga descendants nila. Naging Muslim tayo dahil sa kanila. Ha? So, yung isang sifa nila, yung characteristic nila, yung magaling sila magbigay ng sadaka. Ha? Sinabi nila, so pagamiin ka na, pikiambi ka pn ko bisita ngka. Sii ko salakaw, di salakaw. Yung isang baryo, kasi usually, ang isang barangay, magkakapatid yan. Ha? Magkakapatid yan. Aya siring-siringan na so magariari. Na igira na miyaloto isa, na inosik tano tig iran, kaya kaming mga Maranao, kaya mahilig kami sa piso, ana. Ha? Di ba? Inosik tano mga Maranao na ayat na kadaklan na potahi tano na palaya di mlangoy sa sawaw. Ha? Na ang isang hikmah doon ng mga ninuno natin, Aya piyatig iyan so bo so sawaw na opama na miyakalibet. Ha? So lahat sila, opama na lahat sila, langon siran i pekakan a giyangkoto a isa ka baryo. Sasatiman a manok. Ha? Giyanan, kaya sa aming Maranao, pag bumisita ka diyan, ang palagi mo makakain diyan na pisowawan a giraw man aya manok, pisowawan a karne, pisowawan a kowan. Kasi dahil yan sa yung resources, dahil nga hindi naman tayo mayaman dati eh. Wala naman tayong mga ayam tano, madakl. Na mapakala ka so sopi angkan langkap. Na di niyo katawan a giyanan na sipat anan o manga sahaba. Miyasipat anan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a miyakaisa na ghazwa, katidawa. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyalangan so dakdakl a taw, da kekan. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nakendi, giyoto mambo i karama, pinikailay o Allah subhanahu wa ta'ala. A nakendi. A tig o Rasulullah, bgan iyo saya nan. Skaniyan i miyangnat sii ko manga taw. A da dn opama di kalangan a giyangkoto a niyan di pangnat. Taman sa miyakakan langon opama o manga taw. Langon na lamba. Baraka. Baraka. Yan baraka o Allah. Na iyan ang sipat ng Rasulullah, sipat ng mga sahaba, na masisipat mambo o manga loks tano. So kabasa tano, ilang digmaan ang pumunta sa kanila, mga Hapon, mga Espanyol, mga Amerikano, wala. Di naman sila na-conquer. Wala silang sandata. Wala silang mga kasangkapan. Konti ang bilang nila. Pero ang nasa kanila na yung kasama nila yung Allah subhanahu wa ta'ala. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Konti ang bilang nila, pero nakontrol nila yung mga kalaban, hindi sila napasok ng mga kalaban nila. Ng Amerikano. Na-preserve yung agama sa Mindanao, sa atin, dahil sa mga ninuno natin. So, kailangan natin yan, palagi natin ipanalamat yan kay Allah. Sama natin sila sa mga dua natin. Dahil kung hindi sila, wala tayo ngayon dito. Wala tayo dito. So, yung pagsasadaka, raf'ul bala. Kaangkat iyan so awid a akal. Dapat sangkoto a manga pd a awid a akal, lagid angkoto a kasasakit na pamolongon iyo sii ko pangasasakit rkano so sadaka. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya ikadowa na giyangkoto a ziyadatul baraka. Pagomanomanan o Allah subhanahu wa ta'ala so baraka. Di taktakapn o Allah subhanahu wa ta'ala so baraka. Ha? O di nga di sadka. Kagiya giyangkoto a kabasa tano. So manga loks tano, di tano ni pnggay tano na sample na so manga loks tano. Kay so manga sahaba na khapakay pn a domawa so manga Mranaw a manga Arab anan. Marani anan ko Allah. Manga nabi anan. Na sktano na giya na manga loks tano. Aya tano ni pmbgay sample ka para an tano opama pkhabnabnar dn. Na siran a giyangkoto opama, kababaraka opama o giyangkoto a di iran kapagintaw na da manga ulama kiran. Aya ito ulama kiran. Ilaya nga ka ba adn a manga kalalalongan a di manggolawla. Ha? Aya bo kiran a giyangkoto a tindg iran. Adn a manga karibatan on. Rila kiran oto o Allah, ka di nila alam iyan. Wala? Walang problema doon. Ha? Na giyangkoto opama a kababaraka, giyangkoto opama a ibabgay kiran o Allah subhanahu wa ta'ala, na di khapos, opama na di khada taman iyan. Di khada. Di ba adn a manga dagangan na adn bo a oras iyan? Ha? Mapasad a giyangkaya ragon na miya-expired na giyangkoto opama a kasisikat a giyangkoto a dagangan. Sa da on makalaban na miyalapis. Ha? Na sii kiran na da. Giyangkoto opama a di iran di kapragon. Aya lay naman na giyangkoto a di iran di kakowan. Kapragon na ipsibay so kowan. So sapolo. Na di iran lebatang on so sadka. Batang on so sadka. Zakat. Zakat, sadka. Di iran katawan i zakat ago sadka. Importante ipakabgay siran. Di nga tig iran di pangingisan antonaa nan. Sadka o zakat. Lebatang on dn. Ha? Allahu Akbar. Na giyangkoto a kabasa tano, kabasa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aya tig iyan a mapamana oto na giyangkoto a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma naqasa malun min sadaqah." Da a miyalebat sii ko tamok, na ba ipkhalebat o tamok so sadaqah. Pikira nga giyangkoto opama a inisadka ngka, Ay, sktano na kagiya giyangkaya kiyapagintaw tano na miyatanto tano na miya-westernize. Aya rktano na mala i materialism. Na? Sii sa agama na na ba tano material. Dapat na hindi tayo materialistic sa mismo. Asal sa Western, aya tindg iran na to see is to believe. Wakaptan akn na giyoto i pure. Na o di akn tig iyan kailay na wala. Ha? Na giya na tig iyan apa nam, tonaa i kapapangimbenar ka, kiyalbatan tig iran. Kagiya sa Western education, aya rk iran na to see is to believe, concept of, pamana, materialism. Na paano mo sasabihin nilang da kalbati, ati ini libatan ka na. Pero na ka da kalbati. Kagiya sktano na, aya rktano na giyangkoto a, aya concept o agama tano, agama Islam na ilmul ghaib. Sii padanan ko, giyanan i padanan sii ko pillars of iman, giyangkoto a kapangimbenar ka sii ko manga ilmul ghaib. Na giyanan opama a katharo o Rasulullah, kadaklan sii ko manga promises o Allah subhanahu wa ta'ala, na ilmul ghaib man anan. Ilmul ghaib. Ma naqasa malun min sadaqah. Da malbat sii ko tamok ka so sadaqah. Aya pkisambi on na barakah. Ipakambarakaan o Allah subhanahu wa ta'ala so tamok ka. Sabap sa giyangkoto opama kiyasadka ngka. Ha? Na giyangkoto opama a pd iyan, na giyangkoto opama a, giyangkoto opama a kiyasasadka ngka, na tiyagoan o Allah sa barakah. Ilay nga man a giyangkoto a manga taw a manga papasang i kasasadka. Ha? So langowan a manga lay tamok sangkai a Pilipinas, sa ibang bansa, sa manga ingd i Arab, sa manga ingd i manga kowan. Sii ko manga kipagagama on. Na ilay niyo man a giyangkoto opama a manga laon i tamok a taman imanto na manga lad i tamok. Na so manga taw a manga papasang i kasasadka. Giyangkoto a manga loks o manga taw a adn a awid a akal sa masgit, adn a awid a akal o madrasa. Ilay nga giyangkoto a kiyababadang iran so maawid a akal sii ko agama, sii ko miyaona. Manga dato, manga bai a miyawid a akal ko manga awid a akal sii ko agama, sii ko mujtama. Na aya kiyababadang iran na langon opama miyamakatamok o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sadn man sa taw a aya pkisambong iyan ko manga pipiya a galbk na kapamoliyas, na ilay angka so khababad on na langon khalaklak. Wal iyadhu billah. So, ito, kailangan, pamana, di tano pama di, kowan, pamana matago sii ko yakin tano, sii ko paratiyaya tano ko Allah, a so sadaqah na kna o ba na pakalbat ko tamok. Kagiya nan opama i mbgay ron sa barakah. Giyanan i pmbgay ron sa barakah. Kagiya nan na di tano nan ipnaya tano, insha Allah. Aya ikatlo lagid ko tahqiqu takafulul ijtimaiyah. Giyanan opama i giyangkanan opama a kasasadka na pakaompiya nan sii ko ijtimaiyah, sii ko community. Giyanan opama i pakabgay sa opama na giyanan opama i pakabolong sii ko crisis. Giyanan a kasasadka. Giyanan opama i miyakatanto sii ko kapepagariya ko agama Islam. Ha? Opama na kagiya so kasasadka na para nan opama ko manga masakin na giyanan opama i kipikilain tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto opama a so mujtama na pekapiya. Pekapiya opama so sakamagingd. Ha? Go pn makadakl so di sadka sii ko sakamagingd, pekapiya so di ran i kapagintaw. Na miyatanto niyo a giyangkoto opama a kapepagariya ko agama tano a agama Islam. Giyoto opama i kapkhatantoan ka on. Na kna o ba aya bo a di nga di kateroa sa pepagariya kami ko agama Islam na saya bo sa modol ka. Di. So, ang gagawin natin, pakandakln tano so kasasadka, ka para opama na lomangkap opama so, opama na miyatitongga giyangkoto a kapepagariya ko Islam. Kna o ba ka mrak bo. Sister akn ska. Ha? Amay ko laban a di ko ngkatoon. Ha? O antig a pamamagayan san na di ko mombegan. Na ti, aya bo a pkatoon a ngara ka, na gira sister ako nga. Na di. Opama na bnar angka dn a giyangkoto a kakowa ngka on a pagari ngka na liliping ngka on san, gira dn a, ti katawan ka bo man so mambbtad o pagari ngka. Di dn kailangan o ba rka pn teroa. Ha? Nanayon ka pn i mamangni rka, ka di rka mamangni. Ha? Mataan a ipiya dn i soan ka na di rka dn mamangni so pagari ngka. Na katawan ka so btad o pagari ngka na lilipn ka on dn, di ka dn imbrak. Katawan ka so GCash iyan, send ka on. Ha? Na giyoto pamaikiyat, giyoto pamaikiyat tantoa tano sii ko kapepagariya ko Islam. Na o ba katharo bo. Ha? Na o ba katharo bo. Pagariya rkami, giro man aya. Na ilay nga so pd iran a kegtan dn na da dn a laboti ron. Na giyoto, na giyoto opama. Na sa nggalbkn iyo anan, nggalbkn tano oto a giyangkoto opama, di tano di kapamagogopa. Na kekawit tano so tabang o Allah subhanahu wa ta'ala. Kekawit tano so tabang o Allah subhanahu wa ta'ala. So manga Muhajirin ago so manga Ansar, na aya kiyabantoga kiran o Allah subhanahu wa ta'ala na so manga Muhajirin. So kiyatogalin o manga Muhajirin. Kasi yung manga Muhajirin na yun yung manga galing Makkah, somiyo sa Madinah. Na so manga Ansar na sila so manga taga Madinah, somiyaliped sii ko manga Muhajirin. Na aya kiyabantog kiran o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto opama, kibegay iran opama so shay. Opama na lahat na binigay nila para dun sa mga bisita nila. So Abdullah bin Auf, na adn a dowa kataw, ito miyamakalay, di makokowa so ngaran iran. Pero adn a dowa kataw a sahaba, miyamakalay tamok. A giyangkoto sa tig oto a Ansari, miyakalalay pirak. Miyakalalay tamok. Aya opama, kowan iyan, na opama na, bagian nga tig iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so tamok akn na bgan ka ki giroman aya. Aya maana niyan kidiyan o Rasulullah na piyakapepagariya iyan siran. Opama na giya na pagari nga ini, skani mataw ron o. Langon a awida akal iyan na skaniyan opama i responsible on. Ha? Giyanan opama i inikidiya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, piyakapepagariya iyan so manga Muhajirin ago so manga Ansar. Na ketoon kiran a giyangkoto opama, so sabagi tig iyan o tamok akn na bgan ka ki kiyanan. Ha? Na katii tig iyan so adn a karoma ko, madakl ako tig iyan i karoma, na talak ko ron so isa on. Na o khabayai niyan, o khabayai niyan tig iyan mangaroma na pangaroma niyan. Ha? Inibgay niyan on so karoma niyan. Na ilay niyan man, giyangkoto opama a mambebetad o manga Muhajirin na miyakaawa siran sa Makkah. Na kumbaga sa kon aya bo manga kawidan iran, so maneket iran, da dn, wala. Walang parang Marawi siege, yung nangyari sa atin, na mimbalita na manga refugee lang ona. Oman isa na miyakapalagoy. Na giyangkoto opama, miyakasagad sangkoto a kiyapalagoy. Na pikir angka man a giyoto a kiyarasay ngka. Giyoto a kiya, opama na kiyapakarondan ka tanto. Dati na mayaman ka, isang idlap na, imbaloy ka, di ka di mamangni sa karsad. Giyoto opama, giyanan i reality o tamok. Paisa ko isa ka diyap na miyada. Na ganyan ang nangyari sa mga Muhajirin. So, yung mga Muhajirin, ha, siyaliped o siran o mga Ansar. Na giyoto opama i kiyabantog kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto opama i kiyatito opama o kapepagariya iran. Ha? Opama na so mapiya kiran, talagang napakita nila na yung mga sifa ng pagkakapatiran sa Islam na naisagawa nila na maayos. Naisagawa nila na maayos. Pd pn sangkoto opama a manga balas iyan a giyangkoto opama a di taktakpn o Allah subhanahu wa ta'ala so balas. Ha? Di taktakpn o Allah subhanahu wa ta'ala so balas o di nga di sasadka. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathalil habbah ambatat sab'a sanabil min kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha." So Allah subhanahu wa ta'ala na inibarat iyan, in-example ng Allah subhanahu wa ta'ala yung pagbibigay ng sadaka sa para kasabi niyang sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali habba, yung isang buto, yung to sa isang seed, ha? Na ambatat sab'a sanabil, tinanim mo, mito, mito sa seven na sapak iyan, pito i sapak. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Na giyangkoto opama a isa ka kowan, isang sanga, na opama na miraon, odi na miyonga, na 100. Man isa ka kowan. Isa ka sanga. So giyangkoto opama a pito a sanga na iko ibalin to 700. Piso mo nagiging 700 kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganon malas, ganon magbigay ng balas ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. So salad ka na 700 a timbang iyan sii ko Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Na so Allah Subhanahu wa Ta'ala na yun lang ang pinaka-minimum ng Allah. Kasi so pen so Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di niyan na nitaktakben sa kabaya o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pwedeng gawin niyang 1 milyon, lagid o tawan. So Allah Subhanahu wa Ta'ala na ghani, aya sipat iyan na da a lawan iyan a mala i tamok. Ha? Wa nahnu fuqara. Tano na manga miskin tano, manga fakir tano. Kailangan tano so Allah Subhanahu wa Ta'ala. So yun. 700 times, yun ang minimum na balas na ibibigay ng Allah. Na ang sobra niya ay so Allah Subhanahu wa Ta'ala ay mataoron. Ped iyan pen a giyangkoto opama tathhirun nafs wal mal. Kasoti niyan a giyangkoto opama a ginawa ago so tamok. Kasoti niyan. Kasoti o kasasadka. Khudh min amwalihim sadaqah tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Pitharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala, sogo iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a kowai ngka sa sadaqah, odi na kowai ngka sa zakah. Aya maana giyangkaya opama a ayat aya na so zakat. Kowai ngka kiran so zakat, tutahhiruhum, ka ipsoti kiran, nililinis nung zakat, pagbigay ng zakat or sadaqah, yung sarili, nafs, at saka yung tamok nila, yung pamana, yung kayamanan nila. Ha? Na giyoto. Nalilinis niya. Alam mo yung nafs, yung nafs ang gusto niya na so kabasa tano kagiya, aya borok tano na kakowa. Ito i kabaya tano. Manga greedy tano, miyamaligligit tano. Ha? Talaga naman yan eh. Nasa nature na natin yan. Na napakadamot natin, ha? Pakambaya nga giya, baya ginawa na di nga makabaya, ba kalbati so tamok ka. Ang gusto mo na kuwan pen aya. I-rocks pen aya. Ha? Giyangkoto a greed a. Na manga paniyakit anan opama o nafs. Paniyakit anan o ginawa. Miyakaligligit ka. Na miyaka, yan ang mga sakit natin. Na aden anan malompiyo, aden anan mada, na di ka di pakasidkaan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipmbgay nga, ipmbgay nga. Di ba na-experience natin minsan na iran na miyabalak tano na di mamangni, matonganay. Na sometimes na pkaoma oras, di ta di makandowa-dowa. Manga di matatago so 50. Ya, kapiya ko saya. Ha? At lagid oto na pkhagdam ka oto. Normal ka, dahil tao naman tayo eh. Baka ini sahaba. Baka ini sahaba. Lagid oto opama i pikisombali rktano o Allah. Ino tano di pakapamamagaya ka para mawala yung pagmamahal natin sa mahal. Ha? Kasi kaya mo naman ayaw bitawan yun kasi talagang mahal mo eh. Ha? Tig iyan a giyangkaya tig iyan 1,000. Na opama na aya mibgay 1,000 iyan, na miyada tig iyan a giyangkoto a pmasan akn san sa liyo. Ka ba niyan man miyakowa. Ha? Kasi talagang mahal natin yung jam'ul mal. Yan ang nature ng tao. Mahal natin yung kapanimo sa tamok. Ito i pinaka-favorite tano a galbk. Ito ino tano di ndadagang. Kagiya ngaya katimo tano sangkaya doniya. Ha? Ha? Ino tano niya pangapopotol a likod tano sa kanggalbk kagiya nan. O ba ka omani, ba ka omani, ba ka omani. Di tano ka. So yung sadaka, yung pagzazakat, tutahhirun nafs. Nalilinis niya yung puso mo. Pwede nga sa kaligit. Na giyangkoto opama a kaligit na sakit anan. Na kailangan na kabolongan. Pwede nga sa kaligit. Ha? Kagiya ko nga matay maligit ka na, ya, kapiya ka. Igar de raro lopeta sangkoto a kobor ka. Ha, ka ba na, kuwan, miyapasad so amal na. Tig so abasa tano a giya, giyangkaya doniya na darul amal. So akhirat na darul hisab. Kaseskata sa alongan a maori. Na yung pag yung miskin, na hindi nakakuha dun sa sadaka mo, zakat mo, na hintay mo sa alongan a maori ka, naghihintay yun dun. Na, andor ka kanon san. Imanto tig iyan, da kibayad ka so amal ka, bgan ka saya. Aya rkaniyan rk i skat. Kaseskata man, yawmuddin. Skatn rka, ha, ini man sayo iyan. Ha? Tinor ka na pikikowa o Allah, ka hindi iyan sayo. Na ipsoti iyan angko tamok ka, na kiyan ka pn. Ha? Na giyoto, opama na kailangan, kataya pakatalingoma giyangkaya Muharram. Ha? Next month na Muharram, New Year. Na aya sunnah na san siran pmbgay sa zakat. San ipli so zakat. Manga taw a san iran ipmbgay so zakat iran para maitong iran pipiya sa ragon. Na ba ngka pangarangan pman i kapzakat ka. Ati ka banda manga magatos ngibo na gpakay dn. Di, kailangan a mapmagitong ka nan. Na giyangkoto a walo a sini pmbgan on na kailangan a langon on anan makatanggap. Ha? Pnkat anan. Pnkat. Aya kaisa na giyangkoto opama, totolan i kowan. Sakataw a ulama. Si Mufti Menk. Papanood ko to sa kowan, sa Facebook. Sabi niya, meron sabi niya pagtitipon, is na kalilimod. Matitimo na giyangkaya manga miskin, manga Muslim. Matitimo siran on. Pnayawn a giyangkaya pre-list na zakat a giyangkoto a milyonaryo. Na tig i Mufti Menk, tig iyan a inisa iyan. Giya tig iyan a manga taw ini miyamakapoon, tig iyan a barang-barang tig iyan a poonan anan. Ibarat o sa Manila na miyamakapoon anan tig iyan sa Taguig, sa Quezon City, sa kowan, giro man aya. Barang-barang tig iyan a darpa, Quezon anan. Antonaa i pipilaan saya, antonaa i sosoan saya. Tig iyan a pnayawn a giyangkoto a milyonaryo a pre-list sa sadaka. Pre-list tig iyan sa zakat. Ha? Allahu Akbar. Aya tago tig iyan sa pamikiran akn. Sii tig iyan ko mama. Opama na samida tig iyan i style. Aya tig iyan a miyapikir akn tig iyan. Opama na so obligation ka, obligation ka tig iyan para ko manga taw a kisampay kiran o tamok ka, na piyakanggasto ngka siran pn, riyasarasay ngka siran pn, piyakapila ka siran, piyakanggasto ngka siran ko tamok iran, ha? Inilang ka so oras iran, ka para bo tig iran, mitonay ngka so sogoan rka o Allah. Na antonaa tig iyan i kasowa oto? Skano tig iyan i matao ron mag-ijtihad. Kayo na ang magdesisyon. Ano ba yun? Masaya ba ang Allah dun sa pagbigay mo ng, sa kinibgan ka ko diyakat ka o miyadosa ka, dosa ka ba dun? Ka ginamit mo yung mga miskin, pinagastos mo yung mga miskin, pinagod mo sila, pinapila mo sila sa mainit na araw, para maisagawa mo yung utos sa'yo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba oto tig iyan oto Mufti Menk, patot. Ha? So Allah i di mamgay sa balas. Na logically speaking, opama i pagosar tano a pamikiran tano na parang hindi ata totoo yun. So kailangan sa atin, kaya nga may mga amil, isarig tano kiran so tamok tano. Siran i kigalbk roo. Ha? O kagaga ngka, o di ka pn pamasarig na mandowa ngka, panongin ka giyangkaya manga miskin. Ha? Lalakaw ngka kiran, o ba di ka pmbgay sa giyangkoto opama amil. Kagiya ngka na amil, na pd anan ko walo a sinip. Kbgan pn anan. Pnkat pn anan sa alongan a maori. Ha? Na giya na, kailangan a makasowa tano opama, ka langon taman man a bagay na adn a okit-okit iyan. So sambayang na adn a okit-okit iyan. So sambayang adn a okit-okit iyan. So kan, aya pn o ba giyangkaya, aya di sii di-discuss na 1 plus 1, pipira ka division, mga multiplication na posa ron a oras. So kailangan na ibigay natin yung trabaho sii ko kigalbk on. Ha? Di tano kerang na giyangkaya opama kagiya na Allahu Akbar. Di pakapmbarakaan o Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha? Na giyoto. Pd on a giyangkoto a itfa'u ghadabullah. Kapadng iyan a giyangkoto a rarangit o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iran a manga calamity, na aya galbk san a kasasadka, kapadng iyan a giyangkoto a rarangit o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Aya maoras e. Giyangkanan a sadaka, Na adn a manga klasi niyan, klasi na sadaka. Ba aya pipikir o miskin na miyaka-exempted sangkaya kasadka. Ha, ba pipikir o miskin na opama na miyakalidas ako kasadka ka, da bo i pipsadka ka. Na di, kaya ipagaloyin tano opama. Na manga anwa iyan, na manga bontal iyan. Ha? Paganay ron na giyangkoto opama a sadaqatun bit ta'am wa sharab. Paganay ron na giyangkoto a sadaka, na giyangkoto opama, di nga di kisadkaan, di nga di pamamagaan ko pangnngkn ago panginginoman. Ha? Na pd anan sii ko manga sadaka. Si, ano, si Mastora, maraming nakuha na sadaka. So yun, pagkain at saka inumin na sadaka anan. Giyoto i first. Ikadowa na giyangkoto a sadaqatu bil juhud. Sadaka sii ko galbk. Panagontaman ka. Sadaka angkoto. Barato adn a pnggalbkan. Giyangkoto opama a kapagogoping ka sii ko galbk ka, giyangka tinutulong mo doon sa mga kasama mo sa pamamagitan ng iyong lakas, sa pamamagitan opama ng trabaho mo, na sadaka yun. Kasama yun sa sadaka. So, yung una yung ta'am wa sharab, yung pagkain at saka inumin. Pangalawa, yung lakas mo, ogop ka. Pakaogop ka. Ha? Makadakdakl a kiogop ka. Barato na, kowan, galbk ka mapiya. Na, aya minus na di ska ipiyawid a akal. Ha? Di ka baloy, sopak i roko langon a galbk. Langon a di ka di mangongonotan. Ha? Na piyagiyoto bo na miyakalalan oto ogop. So giyoto, galbk ka, ipsadka ngka na so galbk ka. Ha? Sadaqatun bil ilm. Ipsadka ngka so sowa ka, sowa ka. So knowledge mo, na ipsadka ngka oto. Na o ba aya bo ilm saya na so ilmul Islam, so langon a opama a ilmo. Ilmul Western, ilmo tandagang, ilmo langon a, basta so na talent ka on na. Sa di kapagidaida o kasewa ipemangdao ngka. Ha? Barat na aya kapasangan ka na kapambaal sa pastil, na moping ka so pagaringan, katagoy sa kaoyagan. Na miyakalala sa deka oto. Ha? Barat na kandagadagang, na pamangdao ngka sa kandagadagang. Na miyakalala oto sa deka. Ba ini kailangan na pirak bo, pirak bo. Di. So, kung ang kagalingan mo ay ganitong magluto, masarap magluto ng ganito, makakatipid ka sa ganito. Ha? Na ituro mo sa kapwa mo. Sadaka na yun. Sadaka na yun. Sa giyoto, bil ilm. Tapos yung ilmo mo, yung mga knowledge mo, kumbaga ikaw, eh, doktor ka or kuwan, na yung profession mo, kumbaga na yung profession mo, ha, na ibaratos ka na Muslim ka, doktor ka, attorney ka, na igira so mga Muslim di pakagaga, na sadka ngka on, igi ngka sa discount. Ba rka pakaoma a piki-check up, katawan ka kargnan, na di ngka sa malo nga lebati so professional tingga. Ginas tano mambo a manga pasyente, na understand tano siran mambo. Lagid angkoto opama a professional fee iran, na giyoto mambo i kaoyagan iran. Aba ini manga lay tamok. Ka ino pen di ko sa professional fee, kailangan iyan mambo so source. So, give and take lang yan, give and take. Wag naman tayong abuso. Di tano siran man pag-abusoon. Na opama na give and take, give and take. Igira lagid opama na ska na professional ka, na so galebek ka, so ilmo ka, na ipsesadka ngka. Maped on oto. Ha? Giyangkoto a sadaqatul ainiyah, initafsir iran on a giyangkoto, inipmaana iran on a giyangkoto a tabarru'u bil malabis wal, opama na so kisesadkan ka ko manga bangala ka. Manga sobrang damit niyo, manga sobrang hindi niyo nagagamit, lebaten iyo den a manga kabinitiwa iyan. Na pamamagan iyo den ko manga, ha? Gnakan a giyangkaya ka mind sa manga, ha? Medyo hinay-hinay na tayo. So, bo so kaosar tano, na aya tano di, kuwan. O marondot rka so bangala ka, na giyoto bo man tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i kuwan ka. Na di ka man, sino ka? Ha? May kami ako. Na hindi kasi, kuwan. O, kung ano lang ang Ang ginagawa ng iba, so community, igira adn a miyananalo sa relief goods, na khapnopno a bangala. Problema, na igira ko na taman ko manga togak iran, na iprak siran on pn. Ha, so manga basahan, ipinamimigay pa nila. Na boto kailangan. So, opama na so kapras ka somolot, na aya di pamamgan. Pinakamapiyar ka. Oway. So, yun. Baloyin tano na adat, ha? Mamamagay tano sii ko manga bangala tano. Ha? Lahat tayo rito, guilty tayo rito. Lahat tano. Maraming pwedeng pagbigyan, na bigyan natin. Ha? Hindi lang naman sa mga malabis, hindi lang sa mga damit, pati yung mga kitab, yung mga books, mga Quran na hindi mo naman nagagamit, mga ba ni-display, na bgan ka sa masjid ka kiyabalian, ya kalala balas pn a mga madrasa. Ha? Giyangkoto pa marami. Kala alam niyo na kung paano gagawin niyo. Ay, okay. Tapusin na natin 'to para makarelax tayo. Ato na, kailan ba tayo magbibigay ng sadaka? Sinabi, palad ngka kiran. Kung nalipat ka, bgan ka kiran. Ino man i miyamakapiyapiya sa sadaka. Ito lagid oto. Giyangkoto opama, ikapd iyan a giyangkoto a awqatul haja, igira na kailangan ka, mangangailangan ka, sii ko manga ulama, pag may kailangan ka, aya kon a style o manga sahaba na pag may kailangan sila, opama na meron silang gustong gawin, na di siran isasadka. Na ang ginagawa nila na yung mga sweets, mga candy, igira ko na pmgay iran ko manga wata. Pakapiya ginawa iran. Pakapiya ginawa oto. Igira na o ida akal ka, na kailangan ka, baga na mag-exam yung anak mo, o kaya meron kang negosyo na papasukin na hindi mo alam, mingi ka ng tulong kay Allah na sisadka ka. Ha? Sisadka ka. Pamgan ka sa sadka. Kanduli. Kanduri. Ito yung maturo ng mga tao, mga kanduli, saguna. Ha? Na, kakanduriin ka. Sisadka ka. Ito yung mga pd a mga oras iyan ka, opama na tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala so balas iyan. Ago giyangkoto a akhir iyan, ago giyangkoto a fi hayatid dunya, giyangkoto a kaoyagoyag ka sangkaya doniya. Ka anda on i kapatay nga na miyapotol so kasadka. Ha, inonta bo giyangkoto a sadaqatun jariyah, minisadka ngka, dayon sa dayon a di kanggonaan, lagid o masjid, pakaig, lawasaig, pamomolan, mga sadaqatun jariyah anan. Anda kapatay ngka na, di nga di mapragon a giyangkoto a balas iyan, di nga di mapragon. Mbaloy sa masjid, mga madrasa, mga inan. Ito i sabap a giyangkaya opama a pd sangkoto a manga pipiya a oras iyan, a giyangkaya opama a somasagad rktano imanto a manga gawii, a giyangkaya 10 gawii sii ko Dhul Hijjah, na pakandakl tano saya so di tano di kasasadka. Paramihin natin dito ka, so amal a mapagamal saya o taw, na da a lawan iyan i kala i balas sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Inipakaiza o manga sahaba, apiya tig iran so kaprang sa lalan ko Allah. Inismbag o Rasulullah, apiya tig iran so kaprang sa lalan ko Allah. Inonta bo sii ko taw a miprang sa lalan ko Allah, na wala na siyang inuwi, na shahid siya doon, naubos yung tamok iyan, so niyawa niyan, inibgay niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala, na giyoto bo i di niyan kalawanan. So ngayong mga oras na ito na very valuable. So ang isang aya galbk tano saya na psadka tano. Pakakadakl tano son. Giyangkoto a kabasa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya tano oriyan, "Al-ibtisamu ila akhika sadaqah." So smile ka, kapakalalangkasan ka ko bontal ka sii ko pagari ngka, na sadaqah oto. Na o ba ngka miyakanggasto, wala ka masyado nagamit na power, na effort, ismailan mo lang siya. Miyakapiya ginawa niyan, na miyakasadka ka niyan, miyakalala, na pakandakl tano a giyangkoto opama a di tano di kasasadka, na saya tano bo taman na kataya malo miyakalopas a giyangkoto oras. Pakandakl tano na magikhlas tano sa giyangkoto opama a langolangon a manga amal tano na tano na di pamangnin ko Allah ikhlas, khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala, ha? An opama matarima, giyangkaya opama a miyaneg iyo saya, na panamanamari niyo, opama na mi-implement iyo sa ginawa niyo, pagapaganay ron na sii ginawa tano. Na ikadowa na ipndaawa tano sii ko manga pamilya tano, sii ko manga karoma tano, manga wata tano. Nalalaman mo, maganda yung pagsasadka na, turuan mo yung mga anak mo na magsadka. Sabihan mo sila na ganito ang gawin nyo, labis i balas, lalo na sa mga araw na ito, na paramihin natin yung mga sadka natin. Insha Allah, oh. Insha Allah. Saya tano bo taman, na ndowa tano. Oh. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fatub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dhal quwwatil matin. Allahumma rabbal masakin, ya Allahu ya Rahman ya Rahim. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allahu ya Rahman ya Rahim, ya Allah. Kataya kami, ya Allah, papaladn ami ska, ya Allah, sii sangkai a manga gawii a kisaslaan, ya Allah. Balaya ngka, ya Allah, a giyangkai a kiyatimotimo ami saya a mapd sii ko manga amalus salih ami. Amin. Tarimaa ngka, ya Allah, so panagontaman ami. Tarimaa ngka, ya Allah, so manga galbk ami. Tawfiki kami ngka pn, ya Allah, sa makanggalbk kami sa manga amal a manga pipiya. Amin. Pakatalingoma a giyangkai a pira gawii a lambaon sangkai a 10 gawii. Na tawfiki kami ngka, ya Allah, sa makapagamal kami. Mapita, ya Allah, na yawmul ithnin. Isnin. Na tawfiki kami ngka, ya Allah, sa makapamowasa kami, ya Allah. Makapamowasa kami sangkaya yawmul isnin. Sampay kami ngka, ya Allah, sangkoto a yawmu Arafah. Opama na aya balas iyan na giyangkoto opama saragon a miyaipos a dosa, ago saragon a pakatalingoma a kadosaan na iprila ka rkami, na pd kami ngka, ya Allah, ko manga taw a rilaan ka, rilaan ka, ya Allah, Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, so kapakamoboko ami, ya Allah, na sambi ngka, ya Allah, sa kapipiya ginawa. So makamoboko rkami, ya Allah, na sambi ngka sa kapakapipiya ginawa, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Pakasabara kami ngka, ya Allah. Pakasabara kami ngka, ya Allah. Katawan ami, ya Allah, so langon a di manggolawla na adn a hikmah ngka on, ya Allah. Adn a katawan ami a manga pipiya rkami, na giyoto na marata rkami. Na alhamdulillah, ya Allah, ka opama na pikitokawan ka rkami, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, so pangasasakit rkami, ya Allah, na pamakabagr angka, angkaira masimba, masowasowat sa tarotop, ya Allah. Ya Allah, so miyangawawafat rkami na baloy angka sorombi o sorga so manga kobor iran. Sindawi ngka, ya Allah, so manga kobor iran. Liwanagi ngka, ya Allah, so manga kobor iran. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, so manga loks ami, tonganay ami, pagari ami, ginawai ami, ya Allah, a liyawi ka iran sa Baitullahil Haram. Na siyapa ngka siran, ya Allah. Amin. Tarimaa ngka, ya Allah, so manga panagontaman iran. Amin. Ya Allah, siyapa ngka, ya Allah, so manga amal iran. Ba siran makanggalbk, ya Allah, sa kapkhabatal o manga hajj iran. Pakambalingan ngka siran, ya Allah, sa hajjul mabrur, aya bo a balas iyan, aya bo a isimbi ka on, ya Allah, na so sorga. Ya Allah, amin, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, so manga pagari ami, ya Allah, sa Palestine, na taman dn imanto na di siran di pamonoon a giyangkaya manga Yahudi. Na tarimaa ngka, ya Allah, so manga shuhada iran. Pakadaga ngka, ya Allah, so agama ngka, ya Allah. Tabangi ngka siran, ya Allah. Pagprang ka, ya Allah, so manga pngkaongosan kiran. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, so manga shuhada iran, ya Allah, so miyangawawafat kiran, ya Allah, na tarimaa ngka, ya Allah, so manga shuhada iran, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, so manga mbawataan ami, ya Allah, na tawfiki ngka siran, ya Allah, sa kapakapagamal iran, kabaloy iran, ya Allah, a manga pure a manga Muslim, opama na mapnggalbk iran, kapsirbisuan iran so agama tano a agama Islam. Amin ya Rabbal Alamin. Rizki kami ngka, ya Allah, sa rizki a halal. Amin. Rizki kami ngka, ya Allah, sa rizki a halal. Tagoy ngka, ya Allah, sa baraka so di ami di kapangingkawiyagan. Tagoy ngka, ya Allah, sa baraka so di ami di kapagintaw. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Masha Allah.